Ndingayele bwanjine mwazi wa mbuye Yesu chani chindeso kanso mwazi wa mbuye Yesu sinje wa mwaziwo undiyele saso sinzi wa winanso mwazi wa mbuye Yesu. Moni amaindi abambo konse kumene inu muli mu nthawi ino madzulo. Chankomeranso Mulungu wamphamvu zonse kuti tikakumane madzulo ano mu msonkhano umene tili nawo, msonkhano wa chisisimuso umene tikuona za phwando lomaliza la Ambuye wathu Yesu Khristu. Pofika siku la lero ndiye kuti tili pa siku la namba 3 imene Mulungu wakhala akulankhula nafe m'masiku awiri athawo. Ndipo phunziro lathu la dzulo timaona za mtima wanu osavutike. Mu phunziro limeneli tidaona kuti tili naye mpulumutsi amene adapita kukatikonzera malo, amene adatilimbitsa ife mtima kuti tikamkhulupirira iye malo athu kumwamba aliko. Kotero ndikulengeza dziko lonse lapansi kuti tili naye mpulumutsi amene inu ndine tikapanga chisankho chomusankha iye ndi kumukhulupirira iye, chisimikizo choti tikhala mbadwa zakumwamba chilipo. Ndiye limenelo lidali phunziro lathu la dzulo. Moma mphunziro lathu la siku la lero tikufuna tione za phwando la Pasika gawo 1. Phwando la Pasika gawo 1. Tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ino madzulo kufuna kukupemphani kuti mukhale nafe, mulankhule ndi mitima yathu popeza mudatitenga ndinu. Katikhululukireni, katisambitseni zochimwa zathu, tili pansi pa mtanda wanu. Mulungu katisukeni ndinu ndikutiyenerezanso kuti tikhale oyenerera mu ufumu wanu. Mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu tapemphera izi, amen. Tunena kuti mutu wa phunziro lathu la siku la lero ndi phwando la Pasika gawo 1. Mu phunziro lathu tikufuna tiyese kufotokoza mutu wa phunziro lathu lomwe tili nalo la phwando la Pasika. Ndiye tikuwerenga choyamba mu Yohana chapter 13 verse yake ndiyo ya 1, pamene akunena kuti poma pasadafike phwando la Pasika, Yesu poziwa kuti nthawi yake idadza yakuchoka kutuluka mdziko lino lapansi kunka kwa Atate, mmene adakonda ake a iye yekha amdziko lapansi adawakonda kufikira chimaliziro. Uwu ndi mutu wa phunziro limene verse limene tikutha kuliunikira mu msonkhano wathu umene tikuona za phwando la Pasika. Ndinafotokoza kuti siku la lero tikufuna tuone phwando la Pasika gawo 1, kuti kodi Pasika idayamba bwanji, chifukwa chiyani imapasidwa dzina loti Pasika, nanga idali ndi tanthauzo lanji mumtima mwathu. Ndiye tikaona za Pasika phwando lidayambika mu Exodo chapter cha 12. Tikumbukire kuti ana a Israeli adapita kwa Igupto kupyolera mwa Yosefe. Ndiye adakhala kumeneko zaka zokwana 430 zaka ali kuziko la Aigupto, kumene poyamba adali ndi chimwemwe chosatha, koma atamwalira Yosefe zonse zidasintha nayamba kuzunzika. Ndiye atazunzika adalira kwa Mulungu wamphamvu zonse, ndipo Mulungu adamva kulira kwawo namtumiza Mose kuti atuluse mu ukapolo. Tikamaliona ziko la Igupto timaliyesa ngati ziko lino lapansi. Ndi ana Israeli adali mu ziko lapansi, koma ankafuna kutuluka ku ziko lapansi kunka ku ziko la malonjezano. Ndipo ti atuluke adayenereka kukhala ndi mtsogoleri. Ndi malankhula izi nthawi zonse kuti ziko la Igupto linalibe mpanda, akadatha kutuluka nthawi ina iliyonse, koma sakadatha popanda mphamvu ya Mulungu wamphamvu zonse. Ndiye akuvutika kulira, Mulungu adamtuma Mose
koma sichidali chinthu chophweka ngakhale kwa Mose, chifukwa Farao adauma mtima zoonadi. Ndiye apunachitika zinthu zambiri kuti Farao alolere ana a Israeli, koma zonsezo zinkakanika. Ndiye tikamawerenga mu chapter chathu cha 10 ndi chapter cha 11 ndi pamene Farao adalapa kotheratu. Tikamawerenga pa Exodo chapter 10 verse yake ya 16 akuti pamenepo Farao anafulumira kuitana Mose ndi Aaroni nati, ndalakwira Yehova Mulungu wanu ndi inu, ndipo tsopano ndikhululukirenitu kulakwa kwanga nthawi ino yokha, nimundipempherere kwa Yehova Mulungu wanu kuti andichosere imfa iyi yokha. Farao amene amakula mtima nanena kuti Mulungu ndani, adafika polapa kunena kuti ndalakwa pamaso pa Mulungu wanu, ndikhululukireni. Ndiye chimene chidampangisa kuti afike pamenepo ndi chinthu chimene tikufuna tichione apa. Ngakhale Farao adalankhula chonchi, komabe mtima wake udali wouma, sadalole ana a Israeli kuti atuluke. Ndipo Mulungu adamuwuza Mose kuti kwasala chinthu chimodzi, kuti chimenecho chikangochitika Farao alola. Kunali miliri yokwana 10 imene idachitika, kudali zombe zimene zidagwa, kunali kulira kwa ziweto, kunali zilonda pakati pa anthu ndi ziweto, kunali misadza, kunali nsabwe, kunali ndima, kunali zombe, kunali imfa yoyamba. Iyi ni imene idapangisa Farao kuti alole kuti ana a Israeli achoke, imfa yoyamba ya ana onse obadwa amene anali kwa Israeli. Ndiye tikamakamba za Pasika tikukamba za chinthu chimene anthu adali mu vuto, anthu amene adali mu uchimo koma kulephera kutuluka. Mulungu namakonza njira yoti atulukire. Ndiye tikayiona njira itateni tiwerengeni pa Exodo chapter cha 12 kuyambira pa verse yake ya 1. Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aaroni m'dziko la Igupto ndikuti, mwezi uno uzikhala kwa inu mwezi woyamba wa miyezi, nimuyesa mwezi woyamba wa chaka. Mulankhuleni msonkhano wonse wa Israeli ndikuti tsiku la 10 la mwezi uno uzitengera munthu yense mwana wankhosa monga mabanja la atate awo, mwana wankhosa pa banja. Banja likaperewera mwana wankhosa, munthu ndi nzake ali pafupi pa nyumba yake atenge monga mwakufikira kwa anthu awo, muziwerengera mwana wankhosa mwakudya kwawo. Ndiye tikuona pa Yehova wamphamvu zonse akumuwuza Mose kuti chasala chinthu chimodzi chimene ndikachichita, Farao akulolani kuti inu mutuluke mupite ku dziko la lonjezano. Koma chinthuchi chisadachitike, mukuyenereka mukhale ndi mwana wankhosa. Mwana wankhosa iyi mumtenge, mumpatule, mumuyike padera. Izi tikuzipeza pa verse ya 6 pamene akunena kuti ndipo mukhale naye chisungire kufikira tsiku la 14 la mwezi omwe ndipo bungwe lonse la ana Israeli lizamupha madzulo. Mwana wankhosa iyi sankangotengedwa ku nkhosa tsiku lomwelo ndi kuyamba kuti amuphe. Ayi, amakhala naye for 14 days, 2 weeks ya mtunthu, akugona ndi mwana wankhosa amene, akudya ndi mwana wankhosa amene, akukhala ndi mwana wankhosa amene. Pakatha 2 weeks imeneyo ndiye Mulungu amalola nsono kuti mwana wankhosa ameneyi aphedwe. Koma tamveserani, chinthu choyamba chimene tikumva ndichonena kuti Pasika asadachitike, Farao adali atauma kale mtima na akaniza na Israeli kuti atuluke ku dziko la Igupto. Mulungu nati afune asafune, kwasala chinthu chimodzi chokha chimene ndikachichita, Farao adzalola kuti anawo atuluke. Chimenechi ndiye ndi Pasika. Ndiye Pasika iyi amatenga mwana wankhosa ameneyi na amakhala naye nyumba for 14 days, kukhala naye malo amosi, kukhala ngati gawo la thupi lawo. Ndiye akatero mwanayu amamupha mwana wankhosa ameneyi na amamuyika pa magazi yake pa khoma la nyumba zawo. Tamveserana bwenzi, ndiye akunena kuti mwanayu sankangomupha ndi kumusiya, koma amayenereka kuti amudye. Chikundisangalatsa akunena kuti mwana wankhosa
akakhala kuti ngwamkulu kuti banja lanulo likuoneka ngati mwana wankhosayo asala, itanani anzanu ena mubwere nawo pafupi ndi kudya nawo mwana wankhosa. Kapena mukaona kuti mwana wankhosa wanu ena ukundu wambiri, sang'anani anthu awiri, mabanja awiri ndi kudya mwana wankhosa amene. Amayi ndi abambo, mwana wankhosa makhala okwanira pa banja. Koma ngati banja lanu lalikulu, kapena banja lanu nkhosa ndi yayikulu kwa inu, itanani anzanu ena. Kusonyeza kuti Yesu ndokwanira pa banja langa, Yesu atha kukwanisa banja lanu. Ndatamveserani chimene chikusangalatsa m'nkhani ndi chonena kuti ana a Israeli adali osiyana ndi Aigupto. Mukhungu anali osiyana, muzochitika anali osiyana ngakhale malo. Koma Yehova pofuna kuwapulumutsa ana a Israeli sadatengere kusiyana kwawo kwa khungu, sadatengere kusiyana kwa madera amene wamakhala. Koma ananena kuti ngati ndikufuna ndikupulumutseni, ndikupulumutsani kupyolera mu mwazi wankhosa. Mwazi wankhosa ndi umene ukupulumutseni inu. Si chimene Aisraeli adali, koma chimene Mulungu achite. Ndiye amanena kuti mutenge magazi namuyika pa khoma la nyumba yanu. Angelo akamabwera, they will pass over that house. Apitirira nyumba imeneyi. Ndi pamene padachokera zina loti pass over. Ankati akaona magazi amachita pass over that house. Ndi pamene padachokera zina limeneli. Tamveserani, si chimene ana Israeli adali, koma ndi chimene Mulungu ali. Chifukwa Mulungu ndiye mpulumutsi. Chiyambireni dziko lino lapansi, Mulungu satipulumutsa ife chifukwa cha chimene ife tili, koma amatipulumutsa chifukwa yeyo ndiye mpulumutsi. Sadawapulumutsa chifukwa choti ndi Aisraeli, koma adawapulumutsa chifukwa cha mwana wankhosa. Kaya unali mu Igupto, koma ngati udatenga mwazi ndi kuyika pa nyumba yako, umapulumutsidwa chifukwa cha mwana wankhosa. Ndiye mwana wankhosa iyi magazi yake ndi amene adapulumutsa ana a Israeli onse. Zimene zikuyimirira Yesu Khristu. Ife sitipulumutsidwa chifukwa cha chimene ife tili, sitidzapulumutsidwa chifukwa cha zintchito, koma tidzapulumutsidwa chifukwa cha mwazi wa Yesu Khristu umene adakhesa pa mtanda. Kotero mwazi wa Yesu ndioyenera ndi wakutha kuti ukathe kutisambisa ife ndi kutiyeresa ife muchosalungama china chilichonse. Ndinkona tayimba nyimbo nomba 63, ndingayere bwanji ine mwazi wa Yesu Khristu. Ndi chani chingandichizeso? Ndi mwazi wa Yesu Khristu. Mwazi wa Yesu Khristu ndi wakutha kuti ukathe kutichiza. Amayi ndi abambo, ndikufuna ndiwerenge nanu Numeri chapter 9 kuyambira pa verse ya 1 komanso ndizadumpha kuyambira pa verse 9. Akunena kuti ndipo Yehova ananena ndi Mose m'chipululu cha Sinai mwezi woyamba wa chaka chachiwiri atatuluka mu dziko la Igupto, ndikuti ana a Israeli achite Pasika pa nyengo yoyikidwa tsiku la 14 la mweziwo wamazulo. Muzichita mnyengo yake yoyikidwa, muzichita monga mwa malemba ake onse ndi maweruzidwe ake. Pa verse 6, pamenepo panali amuna anadesedwa ndi mtembo wa munthu, ndipo sadakhonze kuchita Pasika tsiku lomwelo. Momwemo adafika kwa Mose pamaso pa Mose ndi pamaso pa Aaroni tsikulo, nanena naye amunawa, tadesedwa ife ndi mtembo wa munthu. Atileseranji kuti tisabwere nacho chopereka kwa Yehova pa nyengo yoyikidwa pakati pa ana a Israeli. Ndipo Mose ananena nawo, bayimani ndimve chouza Yehova za inu. Ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, nena ndi ana a Israeli ndikuti angakhale munthu wa inu akadesedwa, angakhale munthu wa inu kapena wa mibado yanu adesedwa chifukwa cha mtembo kapena pokhala pa ulendo, koma azichitira Yehova Pasika. Vesi lino mandisangalatsa kwambiri. Abwenzi pamvesera, Pasika amadibwa ndi anthu odesedwa. Mina ndibwerezenso pa vesi. Yehova akulankhula kuti ngakhale munthu atakhala kuti wadesedwa ndi mtembo, kapena wadesedwa ndi ulendo, kapena munyengo zina za azimayi zimene zimachitika, wanthuyo wadesedwa amaloledwa kudya Pasika wa Mulungu. Numeri chapter 9. Ana a Israeli ali mu chipululu
adapita kwa Mose nanena chifukwa chani amadesedwa angakhala alodesedwa koma amayeresedwa. Tayimba nyimbo nomba 63 ndingayere bwanji ine ndi akunena kuti palibe china chimene chingakuyerese koma mwazi wa Yesu Khristu. Ndi chani chingandichizenso? Palibe china chimene chingatichize koma mwazi wa Yesu Khristu. Amveserana bwenzi, kuterako kuthawa mwambo wa Pasika ndi kuthawa chiyereso cha machimo, chifukwa munthu sayeresedwa ndi ntchito koma amayeresedwa ndi mwambo wa Pasika. Ndiye Yehova ananena nawo ngakhale munthu adesedwe cha mtundu wanji koma ikafika nyengo ya Pasika abwere mu nyengo imene ndipo asayeresedwa. Kusonyeza kuti chiyereso chanu si chimene inu mumachita koma ndi chimene mwazi wa Yesu Khristu machita. Tikamawerenga pa Yeremiya chapter 2 verse ya 22 akuti pakuti ngakhale usame ndi soda nuzitengere sopo wambiri mphulupulu zako ziziwika pamaso panga, ati Yehova Mulungu wamphamvu zonse. Tamveserani, chimo silichoka chifukwa cha sopo. Yeremiya akunena kuti ngakhale utenge sopo numazikukutira nutenge soda kapena stain remover koma mphulupulu zako zikhabe pamaso panga. Ndiye Mulungu adawauza ana Israeli kuti ngakhale munthu atadesedwa koma ikafika nyengo imeneyi akayeresedwe. Ndiye tikufuna tione kuti kodi Pasika ikwenikweni amayimirira chani. Tikuti Pasika amayimirira chani, chifukwa chiyani Pasika amadibwa ndingakhale anthu odesedwa. Abwenzi, ndapeza ine kuti ndi Pasika yekhayo amene amayeresa ana Israeli. Ndi Pasika yekhayo amene amampangisanso munthu wa ana Israeli kukhala olandiridwa pamaso pa Mulungu ngakhale atadesedwa chotani koma amalandiridwa pa mwambo umenewo, chifukwa Pasika ndi amene amachosa machimo. Pasika ndi amene anawatulutsa ana Israeli mu dziko la Igupto. Farao atauma mtima koma itangofika Pasika ana oyamba wonse atamwalira, Farao ananena kuti nyamukani, ndikupempha Mulungu wanu andikhululukire ndachimwa pamaso pake. Ndilolani ana Israeli apitenso akatumikire Mulungu wamphamvu zonse. Amayi ndi abambo, Pasika amene ndi Yesu Khristu amene samacholedwa ngakhale fupa. Tikamawerenga m'buku la Numeri komanso Exodo chapter 12 pamenenso zikuyimirira Yesu Khristu, zimenenso zikutanthauzira Yesu Khristu pamene adali pa mtanda. Zoonadi sanacholedwe fupa. Mwambo wa Pasika sumaloledwa kudya mtembo ndi kufika mawa. Zimenenso zidachitika chimodzimodzi pa mtanda. Ndetamveserani, ana a Israeli amasunga Pasika amene ndipo nthawi zonse iwo amasunga. Ndetawerenga verse limene tawerenga mu Exodo mu Yohane chapter 13 kuti Yesu ataziwa kuti Pasika, phwando la Pasika lakwana, adawakonda ophunzira ake mpaka na kumapeto. Amenewo ndi phwando la Pasika limene Yesu Khristu adaonesa chikondi chake, chifukwa iyeyo mu Yohane chapter 1 verse 29 ndiye mwana wa nkhosa ikhayo amene azachosa machimo, amene amachosa machimo a anthu tonse. Tamveserani, Yesu mu buku la Yohane iyeyo ndi mwana wa nkhosa. Komanso Yesu mu buku la Yohane chapter 10 iyeyo ndiye m'busa wabwino. Komanso Yesu mu Yohane chapter 13 iyeyo ndiye Pasika wathu. Tikamawerenga kwa Korinto akuti iyeyo ndiye Pasika wathu weni kwa Korinto 1 Korinto chapter 11 akuti iyeyo ndiye Pasika wathu weni. Ndifuna ndilankhule chani madzulo ano? Ndifuna ndinene kuti ngakhale tchimo lanu lingade cha mtundu wanji, amene angaliyerese ndi Yesu Khristu. Bwerani nawo ni tchimo lanu. Ena timakonzekera kuthawa mwambo umenewu, koma tiyeni tibwere nalo machimo athu kwa Yesu Khristu. Mwambo uwu ndi umene umakuyeresa ninu, ndi umene umatiyanjanisanso ife ndi Mulungu. Mulungu akatithandize madzulo ano, kwa iye kwakhale ulemu ndi nthawi zonse. Amen.